Well, guys, welcome back. This is your boy Ige Adams Link. I don't know how you guys are feeling currently in Nigeria. I'm currently really, really afraid, but the military told us there is no call for alarm, that what we had yesterday is entirely fake. Honestly, I was scared yesterday when I saw the report. I was so, so scared. And it was coming from Sahara Reporters. They said exclusive, Presidential Guard Brigade placed on high alert over suspicions of coup plot in Nigeria. Key brigades under watch as commander hold emergency meetings with Tinubu. Chairman, yesterday I was scared. I was so scared. But the military immediately responded and said, fake news. Yeah, where the news dey come from? Sahara Reporters. Sahara Reporters is one of all those credible news outlets out there now. Yeah, where dem get the information? I don't know where they got the information from. You know, sometimes inside lie, truth dey inside lie sometimes. You sure dem dey plan this thing? Because you know, if you say na normal local TV, all the private TV station talk am, we say maybe na fake news. But for Sahara Report, out of lie, truth dey sometimes. And up till now, they never say delete the tweet. Let you know say after am dey talk say this thing na lie, Sahara Reporters should have quickly deleted this tweet. Yeah. But they never still delete this tweet. Because they are sure of what they are saying. Ah, abeg o, abeg o, But e no go work. Abeg o. E no go work. See, E no go work, I go see, some people, I know some people go dey talk say, oh, with this sufferness wey dey suffer, why not the military just come and take over now? Hey, brother, be careful what you wish for. If military take over, forget Adams Link. Your freedom don end. Forget Adams Link Media is gone. As in, if military take over, wallahi, soldier be like say dem dey see you for road, dem wan slap you. If military take over, na just dey take slap anyhow. To tell you the truth, that freedom don go. This waka, this talk wey dey talk anyhow. See how we dey call Tinubu name like say na we born am. I'm telling you. That time we no fit talk o. Tinubu go even dey there sef. Na I know, na I know say no go dey now. That time the general. That na here I dey talk. The general, we no fit call him name o. We no fit call him name. Eh, you call general name. See, no justice. Who you be? Wetin dey call justice? What? Now say make you dey shout say so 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 politician thief billions. This one thief billions. This one thief millions. This one no thief millions. This one carry house go here. Na because say na democracy o. Na democracy o, and e good as we dey see am, see dey talk. If na military, I tell you that freedom. How dem go take release the document say dem thief? Yeah, how you go take see am? How you go take, who you wan ask? How you go take see the document say dem collect money? Who you wan even ask? How? Which CBN go come outside dey talk say a CBN governor say he print money or he do this? How? How? So me, I no see, I no buy the. I see am, I say, oh, God damn it. I was even thinking on how to go delete my YouTube page yesterday sef. Ah, Baba. Na you dey come for. You no try am o. I was thinking, ah, e no go work. Make I go run delete my YouTube page o. E no go work. Because me, Adams Link, I sometimes, I no know who I don offend. Many of all those military people. When they come for you, that day you go know say local man and international man. I go find thing. I go move. I don't know who I don offend. Any military officer, may don dey get my matter for mind. Don tell me say, "Kai, I go deal with this guy." Man, see, military. You hear one of that caliber. That global. That time you go know how far. So, now I don meet you. See, honestly, nobody. See, if you never experience something, never wish for it. I could remember during Abacha time, if your motor spoil for town, man say you're in trouble. Say your motor spoil, you leave the motor go for mechanic. Before you come back, your motor don move for life. Who you wan ask? No be now they will move your motor, they will say go VOIO, go road safety. That time, every girl wan date soldier. Yeah, na dem be the hot cake. Na wa for you. That is car. Na dem be the hot cake that time. Now, nko, who Anybody dey who dey sell. You see Secretariat. Yeah. Opposite Secretariat, that army brigade wey people dey waka pass there. Wey army collect wey you waka pass that side? Bullet wey dem collect, wey you don dey comot for your body. So, bro, it's not. You know, who pray we no experience am, sha. So the military even talk say na fake news. Man, I pray we be fake. I pray we be fake, sha. And I pray make e be fake news like that. Whoever dey plan the matter, abeg, make we enjoy ourselves. No food, no food. The freedom sweet us. No food, no food. I don drink garri. I get rest of mind. No food, no food. I get hope of what we eat. I will eat this night. No food, no food. Tomorrow go come o. But that one, man, I fit dey go, I hear twy. I don go. Nah, no be like that. How bad? Military no bad like that. But those guys wey dey You know see, you know say our neighbor, I know. Niger and all those people. You know say, if you know say army get free, as in na kill and go, dem no dey question them o. I know, but even our neighboring countries wey dey dey around us now, you see how they dey even dey enjoy their army. You know say all those army, e be like say they get good heart follow their citizens. Oh, but Nigeria, we dey overdo everything o. But honestly speaking, you think say you sef, you even look like army person with your black. Now we go comot this small baby na shine now. E turn to army man. Leave the Me, I swear, I go join army. Leave the mustache wey run. If the thing happen like that, I go join army, wallahi. I tell you, e get one time wey my driving license expire. I drive for like 6 months without driving license. You know what I do? I dey clear everything, wear black spec. Ah, well done, sir. I will move. I say, correct. This is the work o. The work. So maybe na wetin I will just go clear everything. Well, well, guys. Well, Oh, we pray we no come to pass. So that news from Sahara Reporters, I don't know why they never delete am. They should delete it o. No one want army take. But Nigeria no too big for army to take over. Army don take over before now, so. But that time, our population was like 30 something million, 40 million. Now we are 200 something million with different insurgencies o. You see say if army take over like this, Nigeria go remain one. If they take over, they will take over. That time, all this noise wey dey make, we no dey make noise again. See, that fear will be there, so they will control us. But see, I'm not sure. Na you fear o. No, Nigeria stubborn. Chairman, all those Niger Delta people, they no fear o. No get me wrong, Nigeria stubborn. But we, our stubborn, no be for where gun dey. You know these people now. Brother, no, wait. Brother, make I tell you, 35 million or 40 million of that year, eh? We are 200 and something. We no even know dey reach 300 million. And we don get 36 states. That time, no be 36 states we get o. Na few states o. 36 states with different ethnic group inside that state. With governors. You know how many firearms dem dey seize every day? Make dem dey store for ground. So abeg, no, you know that no be say no fit happen. E fit happen. E go happen, but the country no go. Yeah, e fit happen, but you be say the country go shake small first. E no go hold. E no go hold. E no go hold, sure. E no go hold. But I no dey boast for anybody. Me, I no get power. Abeg, make e no happen. But that being said, let's talk about your best friend. Who be my best friend? Yul Edochie. I forgot. I don't want to mind your body. Yul Edochie still dey preach now. The other day sef, he even perform a miracle. One woman bring her daughter. Make Yul Edochie pray for. The other day, so I go visit Yul Edochie, say, "Please pray for my daughter." That video entirely, e make me know say some of all those pastors, they no see themselves as God. Na members. They see them as God. The way they carry them too high, so that they come dey feel like God. Na members o, person just start ministry, you don dey carry your daughter make e pray for. Na members, na members. So as you come pray for the daughter, the miracle happen. I don't know that miracle happen, but miracle happen. Miracle happen. You know one thing, I don't know, maybe I'll talk, say our mothers, or I will say our women, or I will say Africa women. The way we dey do about this miracle thing is a kind of problem. You dey find wetin no loss. And sometimes you find wetin no loss, you go enter trouble. You go see wetin you no dey find. Because on a very good day now, not that for the woman to take her daughter to prayer house or to pastor, no be say I see am as wrong thing. But if I say talk, they will say I condemn Edochie again. Because on a very good day, man wey just start ministry, wey be say people like me, that I'm talking about myself now, never believe in military. I come hear say my wife carry my daughter. I swear that wife go collect. Carry my daughter go for what? Wetin do my daughter wey you carry am up and down? And check this advice from Yul Edochie wife. E dey tell women make dem stop to be wayward. Make dem no dey do things anyhow again. Listen. The new wife or the old wife? That's the wife. One of the girls, one of our girls that, you know, you go to school to read, to gain the knowledge that will shape your life. You focus on being is to go and be playing wife role to another small boy that knows nothing. Come on. And then you see them, I'm talking to you if you're one of those girls. Their nails will be as long as this, their lashes will almost get to their forehead. What are you trying to prove? What are you trying to look like? Like you're the best, you're the it girl? No, my love, you're not. You're not. That is you being distracted from what you were sent to school to do. If you're a young girl and you know you're not ready for anything in marriage, you're working or maybe you're learning trading, please don't let peer pressure put you into what you cannot explain. Don't let peer pressure put you into what you might not be able to defend. Of course. Don't destroy yourself with your own hands. Don't do it because Amaka is dating that boy and that boy just got Amaka iPhone 20 or got Amaka Samsung Galaxy, whatever. It's meaningless. Once you have your life in check, there is nothing you cannot accomplish in this life. Of course. Once your life is in your hands, you decide what you want to do with your life. You decide who you want to live your life with. There is nothing you cannot afford. Whatever phones that is trending today, give it 20 years. When you see the phone, you won't even be able to touch it. So you don't have to. One thing I don't believe in this service, no matter how woman or man dey, if they come together, their blood go flow together. Because even the wife no dey behave like the husband now. And number two, when she talk the right, to tell you the truth, but she no dey in the right position to advise any young lady. Why? Because she and herself na person husband she collect. So if I may talk, I don first tell you say experience is the best teacher. Yeah. You wan She don experience. You wan argue this thing again. She say no for any lady wey dey hear me now. Yeah. She's saying the truth. But okay, because it's coming from her. But for she no, no, she no dey the right position to talk that thing wey she talk. But e no matter wetin I say, she talk the truth. No, she say the truth. And number two, she say I dey go against that one. Say if you are dating a young guy, don't try to prove yourself as a wife based on maybe her choice or wetin. Okay, now she's wrong in that aspect because me as a young guy, I dey monitor woman wey dey come my house, wey dey keep my house neat, and the one wey go see the. Firstly, how Yul Edochie take fall in love with her, come take over the, because she was doing the house chores now. She was. But now she is telling the young girls not to do it. That way they no form wife wey they never be. To me, that one is no, no, no. Because now for a young girl to come to my house, okay, I say, you know the way guys dey, you fit mess everywhere up. And I comot, I believe say I keep woman for house, I dey come. And I still come back, meet her that way. Person like me, oh, I won't quarrel you. I won't, even one word I no tell you about the house. But I know say you be no, no, no to me. Exactly. Now, maybe you come dey do clean up, oh, I come go finally marry you. I come go house, I come back, house dirty, I will change am for you because then you are my wife. So for her to say, no dey claim wife wey you no be, so no dey do house chores for your boyfriend. He say no, no, no. And now she is telling all those young girls wey dey put eyelash, long finger. When she dey like them, how she dey dey? Because even till right now, she still dey eye well. Maybe now when she don turn to pastor wife. You no see the long attachment? No, I know, you know, see, the husband don turn to pastor. I never see her recent video. No, she dey wear jalabia now. So now God call them. Wey dem leave people wey God never call. From side chick to second wife. To, no, from second wife to only wife. To first lady. How they call, how they call pastor wife? Mama, no, no, Mommy G.O. It's not like this. Mommy G.O. Like the first lady. From side chick. See. No, from just knacking mate. No, no, na from acting now. Na from acting now. From acting, from acting from acting to friends. To friends. From friends to knacking mate. From knacking mate to side chick. From side chick to baby mama. Baby mama. From baby mama to second wife. From second wife to first wife. From second wife to first wife. From first wife to only wife. To the only wife. From only wife now to Mommy G.O. Kai. If you say progress no be real, eh? Baba, I believe from their own. But you know this thing na true, sha. If you dey cunning as a man, you come marry innocent woman wey dey very quiet, straightforward. You know if that woman come into your life, that woman go dey cunning too. But Jonah Jackson no dey cunning. No, no, I'm just using cunning for an example. So now wetin I know be say, eh? Anyhow you dey, woman go follow you. So when you marry that woman, woman go follow you dey that way. Yul Edochie is not a cunning man. No, I'm not. No, don't get me wrong. I want to apologize for. No, I no say cunning. I just use cunning as example. He's not a cunning man. Any woman you marry, okay, yes, in the way you dey. Now your wife be a very quiet woman before. Now and you, your blood dey always hot. You believe say if your wife enter your life, if una don dey together, she will pick your character. You said that I pick a character already. Yeah. Maybe Yul Edochie don pick a character now. I swear, na that woman pick Yul Edochie. So guys, that's your boy again, Adams Link and local man here. Have a wonderful day, stay blessed. Catch you next time. And look ahead, this giveaway. Make we just put on Wednesday now. But when Monday end? Monday end on Wednesday. On Wednesday. Wait o, to this month na leap year. If this year na leap year, that means na Thursday dey. Okay. Oh no. On Thursday, ba? Thursday. Okay, what will happen be say we'll do the announcement on Wednesday. No, do am tomorrow. We'll do, no, tomorrow is Tuesday. Okay, we'll do the announcement tomorrow. Either Wednesday or On Wednesday or Thursday, we'll call the winners. Yes, exactly. So, guys, thank you very much for watching. Boy, Adams Link. Catch you next time. Peace. Record. You read down. Oya, make we start. Yeah, we can start. Local man, do us the honor now. Start the video. I start today. I don't like the topic. So I start. I follow you. Okay, guys, welcome back again. This is your boy Adams Link. How you guys doing? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And I have my celebrity local man here. Thank you for joining us again. Thank you, bro. So, guys, yesterday I was scared. Oh. Wallahi, I swear, when I saw this report, I shout. I say, what? Nigeria with over 200 million persons, and this kind thing wey happen? Na Sahara Reporters report o. Say some military officers, how far that Start am again.